zilungiselele kukhona into engizoza nazo. And please next week Sunday ngizocela i-social distance ibe ninzi nabi space isincinci apha. Noba sikho space but i-social distance ibe ninzi ngoba ngifuna ukufundisa wenza kanjani ukuthetha nengilosi yakho kuphenduleke. Next week Sunday uzilungiselele izinto endizozithenga ndize nazo uzisebenzise for ingilosi yakho hayi eyakho ndikufundisa uba uthetha kanjani ukuze isebenze. Ndikufundisa uba uthetha kanjani ukuze isebenze. So prepare yourself. Next week Sunday uzame isitshixo ongasisebenzisiyo ngoba nengilosi ezivalekileyo asivusi ndifundisa wena uhlobo lokwenza isebenze. Andivusi uzame isitshixo noba sisekhaka uzofumana unumber 1 ufumane unumber 2 ufumane unumber 3 zi-3 into ozozifumana kum next week Sunday.